Salam alaikum, bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. Bienvenue dans la cuisine de Radia. Aujourd'hui, je vous partage la recette de la pizza cuite façon feu de bois. Alors, pour cette recette, il va nous falloir 200 g de semoule extra fine. La semoule, c'est ce qui va faire la différence de notre pizza. غادي خصنا 200 g ديال السميده رقيقه 300 g de farine 300 g ديال الفرينه. Pour ma part, j'ai pris 2 bols. 2 cuillères à soupe d'huile d'olive, 2 معالق كبار ديال زيت الزيتون, 1 cuillère à café de sel, 1 cuillère à café de sucre, معلقه صغيره ديال الملحه, معلقه صغيره ديال السكر et 5 g de levure sèche boulangère, 5 g ديال الخميره ديال الخبز. Si vous n'avez pas de levure sèche, vous pouvez très bien utiliser la levure fraîche. Cette fois-ci, ça sera 15 g. Et 30 à 40 centilitres d'eau tiède. 30 centilitres ديال الماء دافي.
Et voici notre délicieuse pizza façon feu de bois. Comme vous le voyez, la pâte est hyper moelleuse, la pizza est excellente. Je vous souhaite un très bon appétit. Si la vidéo vous a plu, n'hésitez pas à vous abonner juste sous la vidéo et activer la cloche pour recevoir toutes les recettes à venir. Je vous dis à bientôt pour de nouvelles recettes.